الأئمة الأربعة، من بينهم السادة المالكية. Qqaren ad teqḍuḍ مع الشافعي الرأي. Wagi d ṛṛay, yeɛni, nekk qqar-iyi tura yettiwɛer cwiya, yeɛni, win wakka t-ixdem. S lxuṣuṣ di zzman-agi nneɣ, tura d axeddam, ad d-yas s axxam, acḥal ixeddam, nekk ma s axxam, aqḍu, ad yeẓẓul. Akken yeɣleḍ, mačči akka, mačči di tedwilin i iɛeddan. Walakin akka, ad twaliḍ, yuɣal iḍɛef liman di lumma, ɣef acu yakk ad tqeḍḍuḍ, balak ad yuɣal ula d ṣṣalawat-nni tiẓullanin xemsa, ur tt-ixeddem ara msida. Yenna-d axaṭer wagi yerna-d awal, yenna ad xedmeɣ nnawafil, ad kemmleɣ zzyada, nnafila. Wagi d ṛṛay wis sin, imusnawen nniḍen i yeqqaren belli rnu ssunan, rawatib, u Ṛebbi subḥanu, yawm lqiyama, xaṭer neẓra belli mi yekfa yiwen iḥaseb-it ɣef lfara'iḍ, ass-nni txuṣṣ, ur teẓẓulleḍ ara, ass-nni telliḍ 20 sna, 25, 30. Tura ad d-kkseɣ ayen i teẓẓulleḍ, teẓẓulla n nnafila, ad kemmleɣ lferḍ-agi-inek. Ass-nni ma yenna wagi atan iwala belli ad t-iẓer amek ilaq aqḍu-agi, ad iɣrem amek ilaq. Meɛna ad iɣrem cwiya, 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 arma kfan. Ma yella wala belli ad yessexṣer ula d taẓallit-agi yettilin yal ass, wagi ad s-nini, dawem ṣṣalawat-inek lxemsa, tub ar Ṛebbi subḥanu. Daymen Ṛebbi subḥanu. Rnu kra n nnawafil-agi, xaṣatan rawatib-agi ixeddem di uceggeɛ teǧǧara, rawatib ama ṭṭhur, ama lɛaṣer, ama lmeɣreb, ama ṣalat ḍḍuḥa, ama ṣṣalawat-agi irkelli. Ncallah Ṛebbi la lisan, tiqaq di tura, daymen di tedwilt-agi, lqayet-id nettɛawad-id, ddin-nneɣ, ddin Yusef, u yerra, amiq-agi tura yiwen ixneq-it, ala, kul yiwen s nniya-ines, kul yiwen s lǧehd i yesɛa, ad ixdem ayen iweɛɛa, u Ṛebbi yečča, netta yettɛeffun, فهو الغفور الرحيم, ncallah. Abrid, d abrid, ddin yessren, u lbeɛd akk ɣef wayen iḥerṣen, ncallah taɛala, yerna d ayagi, akken aytmaten-a ad ttḥulfun wayagi, lewǧabat-nwen akk i lmacakil. Nefs lmewḍuɛ-agi, deg uqeṭṭu-agi, balak yella yiwen n ṛṛay d winna i icebḥen akk deg-sen, yenna-k ad kan ad tebduḍ ad teqḍuḍ. S leɛqel-ik, balak tikkelt, yiwen wass, yiwet tẓallit s yiwen wass. Ṭṭariqa, ad iẓẓal ṣṣbeḥ ama d lɛica, ad tini beɛd lɛica, qbel ad iẓẓal ccfeɛ d lwetr, ad yeɣrem yiwen wass. Ad telḥu s leɛqel. Lannak ḥetta walaw yewweḍ-d lajel, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad t-iɛfu. Weltma-tneɣ Ɛelǧiya, i Lbwira testeqsay, tenna-k ma ẓẓalleɣ rawatib, ad qḍuɣ rawatib neɣ xaṭi, tenna-d مثل راتبة الظهر والعصر. Neɣ balak nṣeḥḥa, ugadeɣ sunan mu'akkada. Tura ama d lefjer, ccfeɛ d lewtr, ḥetta tamsalt nniḍen. Weltma dagi testeqsay, tigi ttẓallan akka rawatib. Rawatib, nnafila i ttẓallan qbel ṭṭhur, beɛd ṭṭhur, qbel lɛaṣer, balak beɛd lmeɣreb. Anɛam, tagi tamsalt ar lmalikiya, fṣlent, tabaɛ ssada lmalikiya, qqaren-d rawatib, tigi i icudden ar ṭṭhur, ar lɛaṣer, ar lmeɣreb, rawatib i sen-qqaren, ama uqbel ṭṭhur, ama beɛd ṭṭhur, ama uqbel lɛaṣer, ama beɛd lmeɣreb, rawatib-agi yeqbel-iten ddin-nneɣ, kul taẓallit tesɛa, ama snat, ama rebɛa, tigi ma yeffeɣ lweqt-ines, ulac lqaḍa fell-as, ulac. Amzun, matalan, ad d-nini, ad qḍuɣ tigad-nni n ṭṭhur, après lmeɣreb. Qqaren-d ala, mi iɛedda lweqt, ikcem-d lweqt n lqaḍa, neɣ tani kul taẓallit tesɛa lweqt n lada, lweqt n lqaḍa. Sin lweqtat. Qqaren ma d-ikcem lweqt n lqaḍa, ulac rawatib-agi, ula tuqḍa. Mačči am taẓallit-agi d-nenna tura d lferḍ tinna. Tinna ad tt-iɣrem axaṭer d lferḍ. Ma yella d rawatib-agi, lmalikiya, ssada lmalikiya, feṣṣlen-t akka, belli rawatib la tuqḍa. Ma yella yeffeɣ lweqt-is, xlaṣ. Xaṭer-nni, yeɛni kul taẓallit zzyada i tent-nrennu. Ama ṭṭhur, ama lɛaṣer, ama lmeɣreb, ama lɛica. Yeɛni ad idawem yiwen ɣef acu yezmer, yuba truḥ ara, maɛlic, xaṭer d ssunna, maɛlic, ad ixdem ratiba n lmeɣreb ad ilḥun, xaṭer ukan akkagi, ukan ma truḥ kan tinna, truḥ ad teqḍu tinna, tinna truḥ, ad uɣalen mačči d rawatib. Lɛulama, ad uɣalen d nnawafil. Nnawafil-agi ẓẓan sin mi k-yehwa. Beɛd lɛica tẓalla lwitr, tzemreḍ ad xemsa, setta, tmanya n rrekɛat. Tzemreḍ ad txedmeḍ deg yiḍ tẓalleḍ, ad uɣalent d nnawafil di ṣṣifa ɛamma. Walakin rawatib sɛant lweqt-nsent. Yerna iɛedda lweqt-nsent. Tuddit, yerna iɛedda lweqt-nsent. Ttwarfeɛ, ttwarfeɛ. Ma ɛadda tigad-nni d-nniɣ, tigad-nni d ssunan mu'akkada. Mačči xaṭer tura akken a Caɛban, ma tagi tqerbeɣ yiwen, ṣṣbeḥ ikka-d cwiya retard, parce que yuli wass, ulamek ad iẓẓal lefjer, xaṭer ma yuli yiṭij, ssunna n lefjer, iẓẓul lferḍ ṣṣbeḥ, iẓẓul-it, umbeɛd yettu. Iɛedda ṭṭhur, iɛedda lɛaṣer, iɛedda lmeɣreb, balak beɛd lɛica, yemmekta-d Lefjer-nni n ṣṣbeḥ ur t-iẓul ara. Lefjer-agi aṭas i d-yennan maɛlic ad t-iẓul yiwen. Llan kra ɛla kulli ḥal d-yennan belli après zzawal, mais wagi ur t-ittẓalla ara. Ula ma yella, axaṭer iruḥ lweqt-is. Tura ma yella, yeɛni, nenna-d yessut, mačči d aferruṭ i iferruṭ i d-yessi. Ma yella tefti, yezmer tagi rubbama Rebbi ad tt-iqbel. Walakin lɛulama, mi d-ikcem zzawal, ulac lefjer. Ilaq ad tẓalleḍ ɣef 8, ɣef 9, ɣef 10, tesɛiḍ lweqt-is. Wagi win i tettun ara. Ma yella d lwitr-agi d-nenna, tagi ur tettaǧǧan ara. Tagi mačči d rawatib i d-nenna. D ssunna lmu'akkada. Lwitr ad t-tẓalleḍ, lwitr ad t-tẓalleḍ, lefjer ad t-tẓalleḍ. Ula ma iɛedda lweqt-is, lefjer. Ma d acu iɛedda lweqt-is. Iɛedda lweqt-is. Iɛedda lweqt. Wagi ad t-tẓalleḍ, lɛulama imusnawen, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur yettẓalla ara ama ṣṣbeḥ ama lefjer, alammi d-icreq yiṭij. Mbeɛd iẓul-it. Akkagi, yeɛni, imusnawen d-qqaren. Ama rawatib-agi d-nenna, tigad-agi la tuqḍa fi lḥaqiqa. Sswal i d-iteddun deg gma-tneɣ Farid, di temnaḍt-agi n Ɛin Defla, iseqsay-d amek ad nessufeɣ leɛcur n zzit uzemmur. Anɛam. Zzit uzemmur, tura, anɛam, s wacu i t-yeɛṣer, s wacu yella, jmeɛ ṭṭafat i yečča, i d-yenna ccix. Anɛam. Amek ad ssufɣeɣ leɛcur-iw n zzit uzemmur i d-issufeɣ deg wayen yellan deg yiger-nni? Barakallahu fik. Tagi atan nehḍer fell-as, walakin madam kul aseggas isteqsiyen daymen, axaṭer tcudd ar tmetti, axaṭer kul aseggas ad d-yas lweqt n uzemmur, medden bɣan ad ẓren, ad ten-id-nḍekker, ad ten-id-nɛawed. Nekkni nenna-d acḥal iberdan belli ayen akk ad d-tessufɣeḍ lqaɛa, lɣella n lqaɛa, ilaq ad nessufeɣ leɛcur fell-as. Wagi d Rebbi subḥanahu i d-yennan: وآتوا حقه يوم حصاده. وآتوا حقه يوم حصاده. Fkem azrif n Rebbi subḥanahu asma ad t-id-ǧuǧgem, voilà, ad t-id-tekksem, fkem lḥeqq n Rebbi subḥanahu. Idan mi d-yekkes yiwen azemmur-agi, yewwi-t ɣer tmeɛṣert, tessufeɣ-d zzit, ilaq ad iwali acḥal yesɛa. Lɛulama qqaren-d ma yella d azemmur-agi i yewzen, wwḍen 6 iqenṭaren, 53 kilugram, yewweḍ i wakken ad izekki, ad issufeɣ leɛcur, ama d-iniḍ ḥawali 6 iqenṭaren d nnefṣ. 6 iqenṭaren d nnefṣ, ad issufeɣ, am di-qqaren tagi tura, leɛcur. Leɛcur, lmeɛna-s 1 ɣef 10, ad issufeɣ. 1 ɣef 10. Akkagi ma yella, nenna-d, nenna-t-id aṭas iberdan, ma yella ur yeɛtib ara fell-as, ur yenqic ara, ur yenqic ara, ur d-yewwi ara aman s idrimen, ur s-yerra ara trisiti, ma yella akkagi ur yeɛtib ara fell-as, 1 ɣef 10, ma yella yexdem, yeɛni, 1 ɣef 20, yeɛni, tferqeḍ ɣef sin iberdan. Wagi ma yella d, amek i qqaren tagi tura, yessufeɣ zzit, ad yessufeɣ 1 ɣef 10. Ma yella d azemmur i t-yeǧǧa akkenni, kif kif ad iwali acḥal, ad yessufeɣ 1 ɣef 10. Akkagi d-qqaren imusnawen ma yella yeǧǧa-t akkenni d lḥebb. Lmuhim, lqiyas-ines, ɣef acu ilaq ad iẓer, 6 iqenṭaren d nnefṣ. Ma yella yebɣa ad yefk d ṣṣadaqa, ad iṣeddeq ṣṣadaqa, daymen akken ad t-ini iɛeccer, maɛlic, 1 i 10, 3 i 10, ur yebbiḍ ara annect-a, yekkes, maɛlic, wagi ad yekcem, ncallah, di ṣṣadaqa, u Rebbi ɛezza wa jalla, amek i qqaren dagi tura, ṣṣadaqa, yeɛni, yesɛa laǧer aṭas ar lɛulama, ar imusnawen. I win yesteɛmlen akka ttawilat akka imaynuten-agi d-yufan, wagi ad yuɣal rubeɛ lɛucer, yeɛni ad yernu ad t-ifreq ɣef nnefṣ. Yeɛni wagi ad yessufeɣ mi d-nenna kul 10 yiwet, ur yessufeɣ ara kul, ad yerr nnefṣ n 10. Meɛna ilaq ad 20 i wakken ad yessufeɣ yiwet. Meɛna rubeɛ lɛucer. Yeɛni tagi ma yella yebbiḍ ara, ma yella yeṣref, amek i qqaren, idrimen, yeṣref, yessexdem, amek i qqaren tura, lumur ɣur-s. Wagi tagi, yeɛni, d-qqaren lɛulama, yeɛni rubeɛ lɛucer. Meɛna 9, mačči 9 4, mačči 9 4. Yeɛni 1 sur 10, ad t-diviser par 10. Par 1 ɣef 10, ad ternuḍ 0,5. Voilà, au lieu de, voilà, هذا باش تفهم aytmaten. Ad k-ibarek Rebbi, Ccix Ɛebderreḥman. Ncallah ad nemlil nnuba i d-iteddun, aytmaten-nneɣ, s walat-nwen, ar nnuba, nesseḥmac-iten, nessaram ayen i ken-iceɣben akk ur d-yeddan ara i nnuba i d-iteddun, ad ten-nceggeɛ, ad ten-id-nerr lmacayix-nneɣ, ad d-lhun tiririt-nsen. Ad nemlil i nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Assalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.